Forzh ket pell. An amañ, bloavezhioù 50, kostez Ploueskad, eo er beleg er person gwelet mat an dud, an aotrou Kerebel he ra outañ. Ha d'ar poent-se c'hoazh eo forzhig boesoù evajoù a her da foar, a her d'an oferenn da sul, a her da gousperoù de lein. Ha pa vez erru ur menad e weler forzhig tud mezho evel ar maread Abbot Joël Planchon. Met n'eo ket ken bale a vir. Met va istor zo berr setu. E ne ganit ket. An aotrou Kerebel a lavaret hervez Hiziv emaon on da gouzeal diwar-benn an evaj. Maleürus eo gwelet an dud, ar gwazed dreist-holl, berv alies, fripañ a-raok ma int gounezet, karnachal ha luc'hachiñ war o c'hed pe war ar vugale en distridigezh o devet. Setu hiziv on war ar sermon diwar-benn ar gwin, ar rum hag ar c'hognak da gentañ. Bez' on a reiñ eskouer deoc'h. Bez' on a lakaat div zailhad amañ hag un azen e-kichen. Ha lakaat leun ar zailhad gant dour hag er zailhad all leun a vin. Da belec'h gav deoc'h an azen aze? An azen a war-eeun da evañ dour. Ah ya, dud, selloù mat. Ha perak an azen zo aet da evañ dour, gav deoc'h? Den ebet graet e respont. Benn ar fin, unan ouzh an iliz sevel e viz. Aotrou person, me 'oar perak an azen eus evet dour. Abalamour eo un azen! Hounnezh 'm eus klevet er veilhadenn ma konte galleg, ma brezhoneg n'eo ket kerfall. Amañ, Marco, tout un a vez Marco, amañ, ma oa eus graet er bladenn.